abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Okono komenya okuya kebo chenu omorobiri okoretwa na gocha sore mwancho omurigere na inche Janet Nyamwamo. Lero ngochitore gokwanira igoro ya epilepsy. Epilepsy naenda aseke gusi nkoro kwere endurume epilepsy. Riete epilepsy ne asomon gwe Kenyamorero. Lero ninde no munyagitari gaiga ogochikoto erera gochime mono igoro yo boroiro oboiga gosomo chando yoiga gwe epilepsy gose endurume. Munyagitari no mogeni igakoro kwa Seth Onsase ngocha gototebia no ene bokereri bwa Yesu gokorera Seth. Karibu sana. Buya mono Janet yasoko ngarigania igaso omorobiri gobo komenya asobo chem na kirimbuya mono na ndo no morobiri omuyasana asogo semia abantu baito igoro yo komenya okuya samarita nkoro ku Dr. Seth Onsase jino munyagitari a medical doctor autokurali abantu na wakora ali ku Nyamira and sometimes ngotoka anda igakisi. Okay. Igo bokoreri bwa mono mono Nyamira gokorera. Mono mono Nyamira ngo operate koro. Na kisi kwa beliro amatukare ngai. Na beliro ange metinye meke around 3 months. Tindabera mo. Okay. Karibu sana somo robiri bwa komenya okuya. Mbuya mono. Kebo chenu. Mbuya mono sana. Gokwanira turi igoro ya epilepsy. Eke gusiba goteba ne endurume. Epilepsy mburo irikyo. Osemo chandoki. Bono epilepsy una nyo kwanire gono gokoro no uraire bokoro kwendurume no obuno burwaire nande keto kwano ngo uraire ntianire bo omuntu kera bwato burwaire obu akororokana abantu abange mona okolega asigango bagontinga akumagaka kusondo chawata inga agwetense bone gente kenene kero agocha murwaire yachira gotebire kamunenga bune ino okobole ngaki ngakikera agwetense gosekera magagete ngaki arenge barora bagotota inga akumagaka okongaiga tali gochikuigwa abantu gochwata loss of consciousness bona na boko magaka nando komagaka okoiga nabo tali omuntu ngokomagaka limo lioka wachikwate abona ngabona kwatwale obulongo bw'endurume yokomagaka okoiga sometimes otota ngani symptom era sometimes yo marwirande lakini bone kero kwamagakire maybe gosebe kwamagakire limo andi kwirorire wono komako kunya kwirora rohorera andi twachire twokwana ngatu rule out medical reasons echichie ko garanga muntu akero magake ko garanya ore nonye ko bwatenga esukari yo mubere achirense naho sometimes umuntu anda oikoma omagaka osana na mangana ande muntu anyore iga kwa akiru nonye for example ne pikipiki kwa anyore wa akiru asomotwe kwa anyore ntoko ka head injury sometimes umuntu abakoma akomagaka bone jene tofauti igo tebe umuntu igo etaba utinaroro igo maito muntu kumagaka nabo konyora umuntu ogurense ogirekire osomagaka osebono ne endurume ngai bono umuntu akomanyira ngai ne endurume gagire kabosa igo bono etofauti gochiaba ne linga umuntu bono era kumagaka atabwati trigazo chitoka chikwende chulo tabase morwe kesongo like unprovoked konyora like ebwata current yani kunya koirorero kumagaka insachine chonse aiga kirete iga for example iga kolega asiago kosoikarantete wachaka kumagaka bone kero wacha kumagaka ine nchera bone emwe botabono bono boro bwenduru nando boro bwenduru bono no bore toko bwati ase ngaki entambe kali boro bono na malero chorwale boni ga nande obweni bukikima no bore toko bwati ase gente que no make sure nga twa control yani twa amangana yoko makaka twanya be kiranse nchiranga taikunya kuirorera wona kero muntu bali babwate bakonya kwande kliniki okonya kwa bokonya kubwate likuno abanyagitari kira ase chinga kichire chintamna bachiko be miaka emetamo bono ase okomagaka okoiga umuntu magakire paka uchire gotebu ne endurume ikemanyerero kende ngire kigose bimanyerero twatebire kama no komagaka oko ngakyo bono umuntu akomanya bone ne endurume bono ekero kumanya ngabone endurume enakinata bende tanga ni ente tanga symptom ya eno kukomaga ekero bono bwabiro burwaire ne kunya kuirorera kunya kuirorera kwanya waraiga kwachakira ewiki kwanya kwa magakabere yanya kwa bakambaro bono oli bwabire
bwa chire baka bwa advanced stage okonyora bona ko makano na asa matuko no ngama ituko ese lituke mako makano kabere no gatatu bona uno go chari gonya gita tu alikere iria mangana iga twarama ebinto biri binde bira gero monta make twabirusi ororo twatera bona iga straight forward talinga bona ko mako ko bayesa bavuye bona ere unprovoked ora twatera bona ayure bwa bunendru nendru merakini ebipime mbiro to gokora bya manyinga ane chipichanjiro rochi wako kwanda wako for example mwana kwanda wako na ne CT scan ando wako entaka to ka electroencephalogram ye ku EEG ekolike ringa kie estimate yo bongo na chiko chi cells chicho ba chiko connect chada na kichiko kora ekolike ringa kie ekogenda kara ando wato bure ugo kumaka injira nero ro ekabe tofauti na ando bakawaida ngo katurabu aseto go chikote kororanga kero monto bona achire nyagitari ngakimogo chimwa kora mwa manyanga nekyo bono abantu kyo konyora mono bako twara burero bwenduru ekero gulire ringa abantu bagutwara igatalingo yatenga bono mbantu mbale pakale nga for example lakini enjira nero ro ke tokorora samagana lyo basomi tokoroka epidemiology bona abantu abaiga basomi abaye epidemiology nkola bakolenga kiamarwire are distributed me se kumwe kinda chete yani ngakia marwire iga ase a community abantu bali babwatu buro abangi bantu kikiye ayo chikwanyora ngabono abantu bali pale economically abantu bali kara babo chinse kwanyora burenga go chibabasa mona ase pali ande kero chikolire linawera abe saba bunero oro ko sometimes saba butebo oro ayo kwanyora ngabantu abu ngo chikara banyora ani sababu yena kwanyora mbolo oro bokoro burero na boko na bwatu kase ase family kete na boko na bwatu kora lakini tenga ngari ngoro reri ndo ngakara ro monto oche ko tambo keliku orori na bwate part lakini ndalinga 100% e part ya nero ro kala to chipakwa na sike songa ere malt nini the courses are multidisciplinary. There are so many of them. Hani chire chinyinge talinga ere orori no ene part ya una kina kwa na chichira chinde chiro igo omonto nabo koiboru oche gotwara oche gochaka gokwendurume kero gwakinire gose nabo gochaka gokwendurume koromoke ngakibono ndiye gocha yachaka one ndurume igana byo gochaka ngakichinde chionse asofa mabwo monto lakini wachikwara ali na to practice ali asega asonyara mono abana ngo chibale batwara abange ngo chibatwara burero bwendurume ana wo chibakina bachibaba bantabane yono chinga kichinyinge bonye to chaka kerole omoke igo tare kana ni miaka ikomi onyara gwachakire lakini te inga bono ngai go etani miaka mene na bo atoka bonyora na bo ko bonyora kora kisababu nchiroro uri bora asogochira igo kero monta ruari tendurume na bakurwara karo moke kabaga nabaga gochakire gate onye bore somo moberoe boro moberoe abo bogo chakente ke me pine oranyo ne egitrika kero bwachakire bona no chakunya ko irore ke kokare ntengero tokuruka epileptic threshold bone kero ikira ngani asna roro alio konyora ngabono buchi gochakira kero bwachakire bono egento keragere nande bwirore bone ke uchikiave keke tali ngabono konyeri etrikeli arengene akino ke buchi kwirore bone etrikeli uchi ave nkake ekora etani threshold to ikora ne threshold igo ne trigger igo nabora nyore omonto nabo ogotwara no ne trigger buno mogoko kwaga kwanyara kwa gune emotions chiragera monto onyore episode yentanga ni eri gente ketanga inere uchiaba important sometimes na tochi twaligeli nakinga ya chake tukuru ona ya chake tukuru ali na chake te ona ko subsequent ona ko kendera uchimoto na bako nyore gento keragera ando monto makaka ona uchipia bebikake igo causes totebe neku etrigger monero nanyorire mono aya nande nkikiragere omonto nande atware endurume nande ebintu binde biragera nando omonto ndatware endurume toje twatebira abu gochakira abu ngana bikora ekobera sorore ibu omonto nande bono konyora abantu mbarora bachete bakanyore accident bona internet twabinyora kana nyore for example accident ya chandire iga cause obongo bokanyora kwenda mwato bongo na unabonga na wanyana kwa na chirwa kaboko iga kwa rosi sikaor obongo na boji watu wali sika ona ali no watu wali sika ga yo bongo ime ifone uchi atu anga bonne to kroka epileptic
focus ona buna no chakira kurwari ekora buna chikwenda chiri estimate yo bongo buna weta gochweka gali anyora egento keteri gweta bya ona bikunya Chiwaya gwonchi chiri kana nchiwa. gali chiwa chiri Nchiri che kwa- bongo mali nchiri buja iko Eh. umuntu anyora Oho. tokoroka post traumatic anya kero umuntu Accident nare arabe gwatuomerete no ne nyasi taringa ne accident taringa gari gari gose iko pili. akune gari Eh. kende gyonse post traumatic yani kende gyonse kera cost kera gero umuntu anyore injury aso obongo bwawe Igo totebe no bongo nabwo omochando igo gwa affect obongo. Obongo kubo tubutwara omochando nabo kende gyonse kekogera omuntu atwara obongo nande bono asari ase omuntu bike sotota risk factors hana ebintu birora bikogera omuntu ave laikiri koba n'oburwaire obwo nani biguchaka kumuntu atara iguru ande byarani baka konyora omuntu riri atara iguru na konyora orwarire oburwaire bwa meningitis kero omwana abana abakeri baigwirwe ari bari prone konyora oburwaire bwa meningitis bwanyora bwakosia injury ase obongo ime buna konya gukina injury ine roro abekogera kwenda rio omwana akoiburu enjira riri akoiburu ari iga kera igwiru buna gwete enjira ari konyora mbaroro bara abang'ina mbaroro konyora enjira yabo yo koiborera enke konyora omwana for example osukumani sana obongo nabe kogera nero akosi shida ire konyoroka bat asphyxia nanda bakonyora bono yanyorire oburwaire bwa bat asphyxia onyora n'oburwaire bonde bogoro ku cerebral palsy kero bat asphyxia bono konyora abana abange babwate oburwaire obwo babwendurume bari babwate oburwaire obwo bogoro kuna cerebral palsy Okay. konyora eshida eri ekera koiburu takirio koiburu koya atwarire shida konyora bono abanyagitari bakoba kini sana kero omong'ina akoibura bakumuchekekera chingaki seng'encho kakonyora ng'aya enchera iga ebinto byabeire mbiri kogenda buya bakominyoki bagokorera no operation gekogera omwana otase gochikonyora enchari eri kera akoibura ende bagokonya korora omwana okina buya Igo burwaire oboiga gose omochando iga bwa endurume nabo okobonyora any stage y'obogima naende twarorire ng'a nabo okonyora accident y'omotu obongo bochi konyora obokong'u ochake gokwa endurume nabo korwara naende nabo okorwara amarwaire aria ago affect obongo naro akosie kwenda roro anyore kwakorire kwenda naende mosubatirie akonyora omwana nagwenete kobwati buna abanyagitari bakomotebia bono egasi nere egabo abo ari bono ari nokogenda ari ekero kero gochigokora operation ere risk gocha ase omong'ina lakini ase omwana ere komokonya bono ari nokogenda ari tokonya gokora sa very thin balance ari tokonya twarigereri ng'aki iga tokomoira na lakini nabakonyora kawaida lakini twamugo twanya komobwati ng'aki chika lakini ikari iga twarigereria ari none kero akoiborwa egetabu kero tokonya goichori omoraini getokogweta omoraini getaiga tokoroka alert line yabeire bobe tiatomominyoki tobakonye bonsi erinde babe buya bonsi buya bonse totige chishida echigo chitwanyora omonto kera igorirwe na bat asphyxia chiakosia amang'ana amange sana mbuya mono daktari nkoirana tore tiga ntaetoenda omotimoko omwancho omorigereria kwaigure ng'a endurume nabo okoenyora rinde rionsi nonye kero ore omoke buna okonya gokina nonye kero gwakinire bono kwabere omonto omonene eki gekogera omonto onyora ochaka gokwa endurume nekero okonyora chi accident mebasukano nabo tari mebasukano ya para yoka mebasukano onde bwensi ogende ochigwa affect obongo omosubatiriria akonyora omwana nabo na omwana nere arabakonyorwa kare igo ne mbuya kero omosubati okonyora omwana kwaigwa tegerera nki abanyagitari bagotebi bono omwana orosire ogwenti kwenda theatre igo mbaroche eki gekogera toteba ng'a nabo ngocha konyara gosuguma omaete mbaro bakwamereri ng'a nabo nkonyara gosuguma tindarosa lakini iga abwo mbaroche ng'a omwana orosire igo omwancho omoria nkoirana tore togendera koria omochando iga gose oborwaire oboiga bwa epilepsy gose ogokwa endurume ng'aki bokorwariwa omonto nkobwena ari naende nosirie obogima oko bobwate oborwaire oboiga bwa ogokwa endurume tosuka nkoirana tore.
omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Oasis Specialist Hospital nigo yachakirie nsemeya yokobwenia na kulinda obochenu bw'abana imanyikanite buna pediatric wing nigo bakurigeria obochenu bw'abana n'ugukina kwabo bono guchakira chitariki 21 goika chitariki 22 omutiembia goika chinsa 10 cy'amaragoba abana kubwa bari bayiboirwe goika imyaka 12 nabwo bararigeriwe egatiyaria barachikurigeria namuna free deworming gusuguite byanda ugukina kw'abana nabwo igukurigeria nutrition gusendagireria bakoria consultation nigerabe free asamange akisimi asinamba enoti sano na ibire eyemo marakabire inyayemo enoti sano isatu enoti gose enoti sano na ibire isano na isatu isano nemo eyemo isano na ibire isano kianda marakabire ibire Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukanye chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuri chichicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi. Mbuya mono mwancho omurigeria ase okobera gabu erinde onyare gwesemia na kwemanya igoro ya oborwaire bw'endurume gose ase omonu bwa ekenyamorero epilepsy. Daktari, epilepsy y'endurume ganda bori kwanza riswali nimaete omonto nare origerere tisiko gari okwebori kwambukira bori epilepsy sayo kwambukira igito kunyebeka ali asa moro yatokorokana ni communicable diseases ali atali kwambukira kuri asa omonto yomo uchiasa yande buna corona bono lende nere reboni ngakiega ona ile ko rwaso yomo na uchiaso yo nando chikwanya nere shide uchiatoka sa abantu abanje konyora omonto makaka banda mutama bakagetenga ki ya asa bore basa kumwambukira ya epilepsy tayo bogo rere bo kwambukira monto ya epilepsy okomagaka gose endurume mbori kwambukira nabo goikaransa n'omonto nabo mokoragera amo nabo komubukwani mbori kwambukira uburero boigo okonyora n'obongo bo affected nakiga kogera omonto ika omagaka kero ebinto gete biamo bakoruka semo nwe kenyamorero go trigger ng'ayani egento kerigego gekogera nabo gotwara noene excitement ekenge kwanyora kwa gurense no na tuli komanya mbura ngango ngurense konyoro ye konyora ebuna kubunse ekogera epilepsy ganjira ne to chivanga kiki wango njiro chie tofauti chwa monta njiro priora atwara ebo bokomagaka bo endurume yago na vera fe tofauti barambalo roba komagaka karochi kali kuru yana baigwete eto kuchiruka simple
simple seizures chiachio tol nabo ko makaka iga osekwanyora iga ko makaka lakini anoro kana sechinga kichinyinge konyora omonto akumakaka ogunse tari kweigwa akawa maisa akonya gunchukana ni akoria romeme magara wabuna inere uchiaba common sana lakini temaye lakini abo njiroro kuigwa njiroro tari kuigwa iga chire chingenjo ibere cha toigwete lakini ande kera warura abo nabo chikwanya ramba roro kera bako magaka bako tengechiko echizo toka tonic colonic mbaloro abo chibakira baumete iga kabisa bono goso omonto agokaga omonto gose na egento kiamogechirie akirete kumbe nduruma akwete onde atamaete nani njira neroro konyora neroro eragero omobere omogima komagaka omogima icho nachiro toka generalized nani njiroro konyora koboko komobweka konyora komoboko ige konyora abanto nari banyorire stroke konyora ono yachanjira ase ensemo yamo yobongo konyora komagaka enseme yamo ichiro chiruka passion sishisha se ona chikobe tofauti lakini korera omuna bokoroku endurume lakini enjira bora abasore nande bora abasande nabekobe tofauti bono ngwateba igoro ya first aid omonto bono tore bunaga iga bono tuikarasi naye arafu gose omagake gose nche magake nkwendurume ndai bono first aid omonto nkiawente gokora abanto mbare nkagari batorigerereti babwate omonto okokwendurume ntori goteba nande ng'ana oborwaire nende tiga totebe nomochando bwoko kwendurume nkiawente gokora erinde omonto iga tatwara yani teumisa bono sana bono egento egetang'ani ekero omonto amagakire noko identify orenga umaino magakire kero kwa mainga okono kwa makabona atwalire okoko kwendurume inte getangani mobeke ense buna araranse ebinte bya antomochi bakoranga babekere gechiko munu amangana yaya aya bona mobeke entokoro karika bari position kumubeka ense morale ense mege moyoko yoko then arareiga ari ense tararero tasogota nande taramami sengencho kerali matenjire yayo koragira nenjire iga yembeo ekerole mnabona igesiegete neto kusifinctus lakini ekero monta bona magakire chuchi chaiguka bona ente tani mobeke ati ense me ya recovery position indibona moe kwende time ngeyo garuga make sure there is no injury yenye antari konyora kuumia tasi kukunse bupe mupeka ense me yo iga ekaro koma kolingo chinza chinda koko yana taike mokwairi kero nana baratabubuke kerata bukuru omwali kwaruaro mumnyokiange ase aranyore matibabu alina bakwenda bamurigererie ole kwenda lakini abandi kero bono bakorire bakubuka ng'ora bansa kokumingi kiaba komanya barenga nendurume nakwa bono mochi bale ba like bosa ngote bale lakini bakonyora rosete ente tambi koro kumaga kolje gutuma kachinguru nyingi sana nande esukali omubere kwa gendanse kero ente tanga kero twa monyore omonto magake to chitwa pimi esukali eko esukali ne kaya achiri sana ko kero magake kero twa pimire esukali yi nande gente kende kero arure ga bakonyora confused ante manyeti orosire te manyeti ente tanga no kujya kumotebi mwamu oriented muchiase ngakiensa ngaya igale anyori igawe kole kwenda hana mwamu minyoki lakini bona enaro ko special situation tokoroka status epilepticus akumagaka liyoka tari kutika abono ngwate abantu bekira abantu monto kure ndrume egechiko mon totebi ngobo bebwe binte bitoko bega monu ngamobekere teroma ekero kwa bekire egechiko kirimonu akogenda ali uchaka keroma ora memeru ayo rwakore kwe ino motige mobeke enseme iri arare enseme iri recovery position left lateral netonyoro ka recovery position elinde tasa komera kwende iyo kwende chinda to ka aspiration uchi asense kwende ekore ne uchi abe shida na ndawate shida yendrume babo ndi komenya buka kwenda kwa menya no mo nero maite shida yawo ekore ikebutuko na be komenya to magake okumagaka ibweka nana bokonyara gwakure nande kene kintu narorire nchebweka narorira muntu osirire keraringe bwekere mebya matuka bera tana bacha kumanya osirire no ari nyomba osirite nyomba kumbe gachita kamagaka kanyama maybe akanyora ka aspirative interview
and nabasirete yo naende ebinto kibinde bagochi bakorera omonto intwe abantu aba tutari komagaka gose roranya nkomagaka lakini nande ondo magakire ebinto kinande bagochi bakora batagwenti gokora eri komotarera ng'a bono atike gokora iga echitari ase amagokere ntose amagorari are yaya ase nase obonge gento igomobeka aria enseme eria engiya iga ai mobeka iga tari komobwata na echinguru bono ri bagokora iga gwachaka kobwata tase gokora iga ai motiga iga mobwate ng'ora mobeke iga kwamobekire enseme eria yaye engiya atanyore eshida kwamoa ribaga kwaganya naende buna wateba ng'a omonto nabo akomagaka ore bweka gocha mwanyora agasirete kare tamaite nonde naro omenyete bweka okomagaka ara basakoi buna epilepsy chitentire ororo chiko chiabanyora nambere ya moise bands kero kwanyorira ayire abange sana kwanye kwanyora ari nonye nyagitari ho chikwanyora abwate shida ya okomagaka buna agura asomo kwende ase omorero maeta tabwati kubwa kolibo kwebu nyora okosambika pakara basambikira kwanyora mbali mo prone kosambika ala uchi kwanyora dare injuries tinde bachi banyora asomobira osomonto se mugonda arenge nabakomagaka agwera obokombe bintu uchi kwamagaka bono uchi kwanyore most common to nyoroka ireko o dislocate mele ase kisino gitara lokera kini komogoka ireko limo lyamogoka liro kana likomogoka gochimoto tokoroka ndire gose gotogoka ndire dislocation gose lianda gochimana tokoroka posterior dislocation wana abantu babo ate epilepsy bakonyora posterior dislocation au na nyora accident ni konyora anterior dislocation lakini wanyora abantu bali ba epilepsy posterior dislocation na bakonyora posterior iyo komogoka gochimaya ase kioko gukori gose ni kwanya uroko gukori ando chikwanya olere more violent nabandi ngoteba bari ng'a endurume nokorogu namani endurume akorogu nkoiyo wabwase endurume omwanchi omorigeri koigure endurume tari ng'a omonto orogire orabasa gonchokana nense gweta korigerio diagnosing ene endurume alafu mondwari bona gente gitang'ani kero gwachire nyagitari etagokora ebipimo investigations tumanye ng'aki eshide yaho nendurume yobumaene ekana ndora twatere bakomagaka rimo seng'enchire eshida getere medical nakwarwari gukwabwenire onyora omonto obwate burere buna buri buchi buruko meningitis yani infection ya obongo gari nkomagaka bari akire kera gwachire nyagitari twamara ng'a meningitis kwabwate togokorwari gose kwabwenire bono nande ntokagirete ng'ana konya shida yende bono ntoro togokasikwene ane kera kwarwarire bona rende after effect na bona for example wakiruga kero kwabwete lakini eskaya atika ina bona lakini bona iri tora atike lakini kero wachira ali twa manyangane kwabweni eskali yao kero yachire so sai kwacha ali katwacha keskali twa okumene eskali ayari ngese kwabekero eskali kwababuya kwa tebi wankyo kwa na okora rende eskali tena lakini bona ai bona itali endurume oni biro to gokora ituro kingetali endurume bona itubiro biro na twa tebire bya bya manyinga abakwanda ali wakora ali no mochakera mwale una chifuri mo gram electrolyte mena gitora chiroka seke gusitwa kori kurwa bono twacha chi imaging ani kurigiri obongo buri me bono kuri kwendo tokoroka epileptic series stress nera tendurume but it's not tali ero ngaya ni one stress nera tendurume ya tali stress ya kwa tendurume nduna twa chaka ali kukwa na mangana twa chaka na ragire ora chaka gutwale ndurume wono mwancho motekeleli ambuya mono kwa bera mono ntuna twa chaka to morobereka bono twagambire igoro ya ofere bwendurume nantu anyalengana burebo tali kwamukera kurwase monto guchia soyonde andi twagambira mangana mange kekwanyoliro monto akomagaka nkiora akole tiyo kumubekera mangana ebichiko mo kogose kumubwata n'echinguru nande ngakiyo bwena tagoba komotiokereria gekoro kose mara mange bona mara unayo tika bono tika to sabali mbaroro baranya bakugira babwata burero bwendurume endonda batebya ebono burero bako managed ali ngabo ne death sentence ekero wata burero chako na kitali kwa marioga au kwa marioga au bia kwa ende clinic konya wata bwe miezi 3 kwa ende clinic ando kanya na yora abweno burero otherwise ngwata imbia muno murobero itiga tonyokorere gonya kubwata libori rinde ryose nabo korika se nambigera bwa se screen yao
tugocha gochenga kiende nande ntokoiraniri nande onye gotaito murobire igo iroreru nande nabo tokonyo irorere rinde onyare komanya ng'aki omonto ogokwendurume akorendwa gose ng'aki okwerenda erinde tochaka totwara omochando iga ogokwendurume daktari otebire ntobekera omonto ogure ense okomagaka tabekirwe ebinto monwe ebichiko na gose ngomobwata more igo bono nabo morambasako komoumisa nande atwara omochando onde kero omonto akure endurume okomobeka recovery position okomorari iga nensemo yokobee tari yokoria otebire ne yokobee igo kwamorari ne yokobee mwamobeka oba comfortable momobekera kende monu erinde gakoboka naende mwamoeresa ng'ai arumaete nabo omonto akogwera geita atokokare nyomba igo ng'amotebia yaya nyomba tu nari toranyare gokonya oyo minto gose oyo mino gabwasore buna botambe nkobatebia na asemi omwabo nakio ndizi tibi toberete iga erinde togosemi igoro yokomenya okuya gose buna okomenya buya kwebochenu eyanje bwanchwe nigo nkorokwa Janet Nyamwamu tomera naende chingaki chinde. omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono nabukura ryugonchoria bwao ase television